Belajar untuk berterima kasih pada pekerjaanmu, apapun pekerjaanmu saat ini. Setidaknya dari pekerjaanmu kamu bisa menyambung hidup. Setidaknya dari pekerjaanmu kamu bisa makan. Kamu bisa menghidupi orang-orang sekitarmu. Setidaknya dari pekerjaanmu yang sering kali kamu keluhkan, kamu letih karenanya, kamu sedih berada di lingkungan yang tidak sesuai dengan kamu. Pekerjaan-pekerjaan yang memberatkan, waktu tidur yang kekurangan, dan semua bentuk ucapan keluh lainnya, tapi dari pekerjaanmu saat ini, kamu bisa bertahan hidup. Betapapun kecilnya pendapatan yang kamu dapat, jangan lupa belajar untuk tetap mensyukuri segala sesuatu. Tahu kok yang gajinya di atas kamu masih banyak banget bahkan. Bahkan gak usah ngomongin gaji, yang dapetin miliaran per bulan juga banyak banget. Dengan jam kerja yang lebih kurang daripada kamu. Tapi ingat, gak pernah ada proses yang instan. Mereka sampai di titik itu karena sudah ada jerih payahnya sebelumnya. Atau kalau bukan mereka, orang sebelumnya telah berjerih payah untuk mereka mendapatkan itu. Semua yang kamu dapatkan saat ini adalah bentuk nikmat yang orang lain inginkan. Ingat, jangan lupa berterima kasih, ya.